Кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Ай, дӀа хета Веза Даьла. Ай, дӀа камаьршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе белгалдергда ламазаца хоттаденна цхьацца дола хаттараш. Цу хаттарий жоп дала вай студе венав Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьо укхаза хьавар. Хажмурад, дӀаяхача программе цхьацца хаттараш дийцадар оаха ламазаца хоттаденна. Тахан программа иштта аз ма аллара ламазаца хоттаденна хургья вай. Хьалхара хаттар дар-кх из, ламаза оттача хана теркалде доагӀа бехкамаш белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала ший духьа долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Ламаз вайна ма харра бусалба дина тӀалатташ долча пхе бӀоагӀах цхьа бӀоагӀа ба из. Пхе маьженех цхьа маьже я. Ӏибадаташта юкъера эггара дезагӀа дола Ӏибадат да. Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, хаьттача, эггара езагӀа йола Ӏамал, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьлча, ший хана тӀехьа даь ламаз да, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу ламаза ший шуруташ я, арканаш я, цу ламазгахь хиланза даргдоацаш, ламаза дӀаотталехь хьалха теркалде дезаш хӀамаш да, тӀаккха ламаз дӀаэттачул тӀехьагӀа цу чухь теркалде дезаш хӀамаш да. ТӀаккха ламаза шуруташ яхар, ламазгахь дӀаотталехь саго теркалде дезаш пхи хӀама да, пхи бехкам ба цунгахь. Хьалхардар الطهارة من الحدث оал. Парз лувчар тӀадоацаш, доккхагӀа долча хьадасах цӀена хилар да. Ламаз карара даьнна воацаш, ламаз ийца волаш, зӀамагӀа долча хьадасах, цу шинна а хьадасах саг цӀена хилар. Хьалхара бехкам из ба. Ламаза дӀаотталехь, ламаз ийца кара долаш хила веза из, парз лувчар тӀадале, из тӀера даьккха, иштта кийчвенна хила веза. ТӀаккха шоллагӀа болаш бола бехкам ба цун الطهارة من النجس аьнна оал. Наджас долаш дола хӀама дий, ламаза бӀеха лоархӀаш дола хӀама, ламаз ца хулаш долаш дола хӀама, цунах цӀена хилар да. ТӀаккха цу чу доагӀаш кхо дакъа да уж: дегӀагахь цӀена хилари, барзкъагахь цӀена хилари, ламаз деш йолча моттигагахь цӀена хилари. ТӀаккха ламаза дӀаотташ вола саг, цун бехкам ба, цунна ха деза, шийна тӀадувхаш дола барзкъа наджасах цӀена долга. Тешаме ха деза цунна. ДӀахо иштта мӀад ялай аьнна, цхьацца болх беш сага хул ма хулий, мазот доалаш, цхьацца дом боалаш, иштта из новкъа дац. Белггала цу ламаза наджас лоархӀаш дола хӀама дий, из хӀама доацалга дог тийша хила деза ший барзкъангахь. ТӀаккха дегӀагахь иштта хила деза, дегӀ а цӀена хила деза, барзкъа а цӀена хила деза. Ламаза кӀал тоссаш йола хӀама, кӀувс бале, моллагӀа ламаза ферт яле, из а наджасах цӀена хила еза. ТӀаккха цун ши ког латташ йолча меттера, сужуд деча хана корта ӀотӀадувхаш йола моттиг, цун дегӀо хьалоацаш йола моттиг, цу моттига тӀехьа из наджас еце, дӀа кӀувса дехьа а, сехьа а наджас ялай аьнна ламаз хургдац. Именно цу сужуд деча метте, цун дегӀо хьалоацаш йолча метте, цун накха хьалхашка, керта хьалхашка наджас йоале, тӀаккха ламаз хургдац. ТӀаккха шоллагӀа болаш бола бехкам из ба наджасах цӀена хилар. ТӀаккха кхоалагӀа болаш бола бехкам ба ستر العورة оал цох, Ӏоврат хьулдар да-кх. Ӏоврат яхар къайлаяккха езаш йола, ламазгахь къаьстта къайлаяккха езаш йола, къайлаяккхар декхар долаш дола, дегӀа долаш дола дакъа да из. ТӀаккха маӀа сага, кхалсага Ӏоврат ший боарамаш долаш да. Цхьатара дац. Масала, кхалсага Ӏоврат лоархӀ ши кулги юхьи мел доацар. ТӀаккха кхалсаг ламаза дӀаотташ хилча, ши кулги юхьи мара дӀахо мел долаш дола цун дегӀ, цхьа чо цун хьагуш хуле, кӀеззига мах ӀотӀаоттал дегӀ цун хьагуш хуле, кхалсага ламаз хургдац. Ши кулг хьагу йиш я, юхь хьагу йиш я, дӀахо мел дола дегӀ къайладаьккха хила деза. Ламазгахь доацаш ма дий кхалсага парз долаш, иштта дегӀ къайладаьккха хилар. Ну, ламазгахь къаьстта ламаз хургдац цунна иштта ца хуле. ТӀаккха маӀа сага Ӏоврат цӀонгагара шин голенга кхаччалца юкъера дар лоархӀ. ТӀаккха из къайладаьккхача маӀа сага ламаз хургда, бакъда толашагӀа дар, суннат дар, дезагӀа дар, хозагӀа долча куцаца дӀаоттар да. Масала, ший коча качмат чопилг дӀабийхка волаш, дӀаьха пхьош дола хӀама тӀайийха волаш, керта тӀа корта къайлабаьккха моттиг бале, кхыйола чолба яле, керта тӀа хӀама тилла волаш, кӀезига, дий хьона, дӀаьхах барзкъа тӀадийха волаш. Иштта цу тайпара оттар суннат да, дезагӀа да, толашагӀа да, бакъда декхар долаш дола Ӏоврат цо къайладаьккхача, ламаз хургдолаш хиларгахьа ламаз хургда цун. ТӀаккха иштта кхоалагӀа болаш бола бехкам из ба Ӏоврат дӀахьулдар. БиалагӀа болаш бола бехкам ламаза ха хьаэтталга хар да-кх тешаме. Из мишта ховргда аьлча, тахан малхаца, беттаца, малх хьалбаларца, чубузарца, юкъе кхачарца, дӀатовжарца, Ӏотовжарца яхаш долаш дола из хӀама ховш бола нах чӀоагӀа кӀезига ма бий. Жайнахьа белгалдеш тайпара. Из ховчо цу белхаца хьажа а, е из ца ховш вале, цунах кхеташ болаш болча наха хьаоттаяь расписанеш ма йий вайна юкъе. Цу расписане тӀа хьажа а, е молла кхайкаш хьахеза а, е ламаз деча саго ха яьннай хьона, аз ламаз даьд хьона аьнна, хьааьнна а, моллагӀа долаш дола цхьа бахьан оттаде, цу бахьанашта юкъера цхьан бахьанца ламаза ха хьаэтталга ха деза цунна ламаза дӀаотталехь. Тешаме ховш. Тешаме ха деза. Нагахьа санна ха этта хургья-кх вайна аьнна, хьожа ца хьожа дӀаотте, ха этта хургьяр вайна-м аьнна, иштта дӀаэздаь дӀаотте, хан чухь нийсденна дале, ламаз хургдац цун, йоах. ХӀана аьлча шарт да из, бехкам ба из. Из ламаза дӀачувалале хьалха, ламаз цо дӀадехкале хьалха, ха яьнналга хар дий, бехкам болаш да. ТӀаккха пхелагӀа болаш бола бехкам استقبال القبلة оал, къулбехьа тӀаверзар да. ХӀана аьлча Къуръан аятаца саца да из: «فول وجهك شطر المسجد الحرام». Цу Масжидул-Хьарам долча оагӀорахьа, КаӀбат йолча оагӀорахьа хьа юхь дӀаерзаелахь, аьнна Дала пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха къиблата тӀаверзар ламаз деча хана, из пхелагӀа бола бехкам ба. Ламаза саг дӀаотталехьа, из пхи хӀама тешаме ха а хайна, тахка-тахка, иштта мара дӀаотта бокъо яц. ХӀанз из ахьа йоах, из ламаза хана, хӀанз нах хи телефон хьатехе оал, масала, ах сахьат, хӀанз цхьа ши расписани я-кх вай мехка, хӀанз хьа лаьцача, къаьна расписани, хӀанз керда оттаяь расписани. ТӀаккха цхьаволчо оал, ах сахьат хьалха шаккхе расписани юкъе нийсхуш доацаш, мо вакхе яхаш хазар сона, ламаз де деза са, аьнна. ХӀанз Ӏа яхаш ба, тешаме шийна ца ховш хилча, кӀезига тӀехьатеттад аьлча, толашагӀа да-кх, деций? ТолашагӀа да, цунах аз фу аргдар аьлча, хӀанз вай мехка, масса йолаш йолча мехка цхьа низам хила ма дезий, цхьа порядок, цхьа правила хила ма езий хӀама. Тхьовра денз цхьа Ӏаламнах вӀашагӀделла, вай мехка мегаш долаш, вай мехка товш долаш, Ӏаламнах хьавӀашагӀделла, дӀабахача боккхача Ӏаламнаха уж юкъе болаш, масса бола вирдах болаш бола Ӏаламнах юкъе болаш, хӀана аьлча отдельно укх тоабо вӀашагӀъелла аьнна аргдоацаш, берригаш цхьан бартаца хьавӀашагӀъелла, вай юкъарлий, идарат оал цох, вай муфтият, вай Ӏаламнах вӀашагӀкхеташ йола моттиг, цига чу дӀачӀоагӀъяь йолаш, иштта да массо а юрташка цу расписанеца моллал кхайкаш, тхьовра денз цхьа латташ расписани я вай. Цул тӀехьагӀа дӀа интернет чура арайоахаш, дехьара йоахаш, сехьара йоахаш, хӀанз кӀезига дунен говзалаш, хӀамаш хиларах, дагадехачо хьаарайоахаш, уж хьаараяьккха шиъ шоайла вӀаший барт отташ йоацаш, иштта дукха тӀехьа араяьха расписанеш я. ТӀаккха сага толашагӀа дар, тешамегӀа дар малагӀа да аьлча, из тхьовра денз цхьа Ӏаламнах хьавӀашагӀъелла, цхьа барт бе Ӏайилларий, цу тӀехьа дӀалаттар толашагӀа да цунна. Из юха Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, юха хийцай оаха, юха отменить даьд оаха, юха кхыча тайпара минуташ ӀотӀатехай оаха, Ӏаяьхай оаха, аьнна, цхьа барт бе хӀама хиллалца, цу барта тӀехьа дӀалаттар толашагӀа да. ТӀаккха из барт цул тӀехьагӀа кхы-кхы ераш юкъе йоахаш, из моттиг лелаеш болаш бола нах, со вале а, кхывар вале а, из барт бохабеш болаш бола нах ба аьнна ала йиш йолаш ба, хӀана аьлча наьха барт бохар ма хулий цох. Ламаз, Ӏибадат, цхьаннера цхьан тайпа, вокхар кхыча тайпа, цхьан юрта шин тайпара, е кхаь тайпара моллал кхайкаш хилча барт бохар ма хулий цох. ТӀаккха из мегаргдолаш хӀама дац. Цудухьа тхьовра денз хьалатташ йола расписани цу тӀехьа латтар толашагӀа да. والله أعلم. ХӀанз, масала, маьркӀажа ламаз бе хьалаьцача, кердадаьккха расписани 10 минот хьалха, масала, азан деча моттиг йоах. ТӀаккха хи ва, зӀамсаг ва, хьаькъале, кхетам чу вовжа, цу расписанена тешаме хет, масала, ший дег чу, из тешаме хет. Цу расписанеца ламаз де йиш йолаш вий из? Из тешаме хетари ца хетари укх метте мишта да аьлча, из расписани хьаоттае ха а ховш, муджтахӀид аргда-кх вай из, иджтихӀад де, из къахьега, из болх хьабе ховш хила веза саг, масала, везий? ЦаӀ, масала. ЦаӀ из ховш ва, цаӀ ца ховш ва из. ДукхагӀбараш ца ховш ма бий нах, из хӀама кхета ца деш ма бий. Из ховш волаш вола саг ший иджтихӀадаца къа а хьийга, из ховчарех волаш, шийна цо цхьа иджтихӀад даь, цхьа моттиг яь яле, цунна из наха каш ца дехкаш, шийна хетача тайпара цо ший ламаз дича, цунна цхьа бехказло я. ХӀана аьлча ший иджтихӀад даьд цо, ший иджтихӀад даьд, къахьийгад цо, шийна, ший къахьегарца, ший иджтихӀад дарца, де йиш йолчарех ва из, масала. Уж бехкамаш хьакхоачаш хиннад цунгахь. Из болх кхетабеш ва из, хьатахка ховш ва из, хьаоттаде ховш ва из, малх Ӏочубузар, малх хьакхетар, малх зените юкъе хьаоттар, юха из дӀатовжар, цунца ма дий, бусалба хьаоттар. Из болх кхетабеш волаш вола саг ва, шийна иджтихӀад даь цхьа болх бича, цунна бехказло я. Ну, наха ший иджтихӀад да, наьха барт бохабеш каш дехка йиш мичай цун. А из къахьега ховш воацаш вола саг, сона ер бакъахьа хет, сона вож бакъахьа хет яха, цун бакъо мичай, из къахьийгачарна дӀатовжа везаш ва. Ховчарна дӀатӀатайжа, из иджтихӀад даьчарна дӀатӀатайжа, болх дӀабахьа безаш ва из. Цудухьа вай яхар фуд, тешамегӀа дар. Дуккхача Ӏаламнаха тхьовра денз цхьа вӀашагӀделла латташ долаш дола хӀама дӀадахьар тешамегӀа да, из хувца дезаш дале, хувцанза даргдоацаш дале, юха Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта. Ваьлла ваьнначо, ваьлла ваьннар да отташ, ваьлла ваьнначо шийна дагадехар ца леладеш. Из цхьаккха бусалба дина низамаца, правилаца доагӀаш хӀама мичад, бусалба дин чӀоагӀа, дий хьона, низам долаш, порядок йолаш дин ма дий. Дагадехачо дагадехар леладе йиш йолаш дин мичад. Юха Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта, нагахь из хувцанза ергйоацаш яле. Юха, дий хьона, ӀотӀатоха еза, минот ӀотӀатеха, Ӏояккха езар Ӏояккха, цхьа барт бе, бартаца хьадича, тӀаккха мегаш хургда из. Ну, барт бохабеш дола хӀама дий, цхьаккха оагӀорахьа дика дац, бусалба дино хьатӀаэцаш дац. Да, да, сох баркал, Хьажмурад. Хьажмурад, тхьовра юххьанца дӀаволалуш Ӏа аьлар-кх, ламаз дӀаоттача хана, ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа теркалде доагӀаш бехкамаш да аьнна. ХӀанз из ламаз дӀадийхкачул тӀехьагӀа, аркану салат оал цох, ламаза арканаш, уж белгалъе вай. Ламаза арканаш 13 маьже я уж вай ШафиӀий мазхӀабагахь. Царех хӀара маьже къаьст-къаьста ювца эттача, дуккха цу чу доагӀаш хьукмаш долаш, хӀара маьжен ший-ший шурутӀаш долаш, цу хӀара маьжен ший, цунгахь суннат долаш хӀамаш долаш, дуккха а, дий хьона, хӀара маьже къаьст-къаьста ювца эттача, дуккха болх ба цунгахь. Аз маьже яхар, рукн яхар фу я аьлча, цу маьженех вӀашагӀдоалаш да из ламаз. Цу 13 маьженех цхьа маьже хьа мегаш ца хилча, из маьже ехача, из маьже кхоачаш ца хилча, вож юхе йиса йолаш йола 12 кхоачаш хинна яле, ламаз хилац хьа. Цхьа дегӀ санна вӀашагӀбоалаш болх ба из, уж 13 маьже хьакхоачаш хила езаш я, дизза хьа ламаз хьахургдолаш. ТӀаккха уж 13 маьже эггара Ӏоаргда вай, уж Ӏодагалергья вай, цул тӀехьагӀа цхьацца ераш вай низ кхаччалца хьежжа хьоахаергья вай. Царех хьалхара маьже нигат дар да. МоллагӀа йолаш йола Ӏамал еш хилча, цу Ӏамалгахь нигат хилар декхар да. Нигата моттиг дог я. Меттаца дӀаалар вай мазхӀабагахь суннат да. Меттаца дӀа ца оале, дег чу нигат хуле, ламаз хургда. Дег чу нигат деце, меттаца дӀаоале, ламаз хургдац. Но дег чу нигат де, меттаца дӀа а аьнна, шаккхе вӀашагӀтохар толашагӀа да вай ШафиӀий мазхӀабагахь. ШоллагӀа йола маьже такбиратул ихьрам алар я. Цу нигатах дӀа а кхетта, ламаз дӀадехкача хана «Аллаху акбар» аьнна алар дий. Из суннат, из цу арканех рукн я из. ТӀаккха цу нигат дара хьакъехьа пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам. Къуръан аят доагӀа цунгахь. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Цу нахага амар ма даьдац, дин цӀендаь болаш, ихласал долаш, Далла Ӏибадат де мара, аьнна, аьннача метте имам Мавардечо аьннад, ихлас аьнна цига ловш дар ният да аьннад. Нигат долаш Далла Ӏибадат де аьнна. ТӀаккха пайхамара хьадис, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏамалаш нигаташца я аьнна, «إنما الأعمال بالنيات» аьнна хьадис ма дий. ТӀаккха цу хьадиса, цу аята тӀатайжа рукн я из, Ӏадатах Ӏибадат хьакъоастадеш дола хӀама да из нигат. ХӀана аьлча Ӏадатехь адамо леладеш дола хӀама дий, саго нигат ма динге Ӏибадат хиле хьаотт. ТӀаккха такбиратул ихьрам яхар, из шоллагӀа йола маьже я, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна хьадис доагӀа: «مفتاح الصلاة الوضوء». Ламаза дӀоагӀа ламаз эцар да, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم». Из ламаз дӀадехкар «Аллаху акбар» алар да, такбират ихьрам хьадоаладар да, цу ламаза чура юха аравалар салам далар да, аьннад. ТӀаккха тахьрим аьнна цох хӀана аьннад аьлча, из ламаз, Аллаху акбар аьнна нигат даь, из ламаз дӀадийхкача, из дӀадехкалехь хьона хьаьнал хила мел лаьтта хӀама, хӀама яар дале, хӀама малар дале, къамаьл дувцар дале, хьарам хул хьона. Хьарам хул. Цудухьа тахьрим аьнна аьннад цох. Цул тӀехьагӀа цу ламаза чура تحليلها التسليم, юха из хьаьнал деш дар яха маӀан фуд аьлча, цу чура юха аравалар. Юха цу ламаза чу хьона хьарам хинна лаьтта хӀама дий, даар, малар, къамаьл дувцар, юха цу чура хьаараваьлча юха хьаьнал хул. Хьаьнал хул. Цудухьа иштта доаладаьд цо лафз. ТӀаккха цу хьадисо хьахайтад из такбиратул-ихьрам маьже йолга, халонца ергйоацаш йолга. ТӀаккха цу такбиратул-ихьраман ший шуруташ да цун, бехкамаш да цун, цунгахь хила дезаш. Хьалхара бехкам ура латташ из алар да. Ура латтар парз долча метте, хӀана аьлча цхьайола моттигаш ма йий, ламаз Ӏохайна вагӀаш де йиш йолаш, ца могаш волча сага, вижа волаш де йиш йолаш моттигаш ма йий. Ну, ура латтар могаш волча сага парз ламазгахь ура латтар, из маьже я, парз да цун. Из ура латтар парз долча метте, ура латтар важиб долча метте, из такбиратул-ихьрам а ура латташ алар шарт долаш, бехкам болаш да. ШоллагӀа дола бехкам из къулбехьа дӀавийрза волаш алар да. Накхаца къулбехьа дӀатӀавийрза волаш, ламаз дӀадехкача хана къулбехьа тӀавийрза ма хулий саг. Из такбиратул-ихьрам иштта алар да. ТӀаккха кхоалагӀа болаш бола бехкам Ӏарбий меттала из хилар да. Из такбиратул-ихьрам дий, Ӏарбий меттала ала деза. Вайнаьха меттала, е персий меттала, е кхыболаш болча меттала, масала, Даьла, хьо воккха ва аьнна, вайнаьха Ӏаьдала оале, такбиратул хургдац, из маьже ма йий, из ца хилча, тӀаккха ламаз хилац цунах. Ӏарбий мотт ховш волча саго, из Ӏарбий меттала «Аллаху акбар» аьнна дӀаоалалургдолча саго, кхыча тайпара из оале, ламаз хургдац, хӀана аьлча Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «صلوا كما رأيتموني أصلي», со шоашта ламаз деш бӀаргавайнача тайпара ламаз де аьннад, а Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из болх, ламазцара болх Ӏарбий меттала баьб цо. ТӀаккха диълагӀа бола бехкам ба ший дегӀа из хьахазийтар, хӀама хьахозаш из вале. ДӀа цхьа гӀар йолаш, цхьа татаж долаш гонахьа, цунна из хьахозаргдоацаш моттиг хуле, е из лерга къора волаш, хӀама хьахозаш из веце, тӀаккха бехкам ба цун, хьа ца хезача бехказло я цун. А нагахьа санна хӀама хьахозаш из вале, хьахаза йиш йолаш дале, ше дӀаоалаш дола акбар дег тӀа гӀолла дӀа ца дохийташ, меттаца хьааьнна, ший меттаца дӀаалар, ший лерга хьалхозаргдолаш. Иштта цу боарам тӀа дӀаала деза цо. ТӀаккха пхелагӀа бола бехкам ба нигатах дӀахоттаденна из хилар. Такбиратул-ихьрам дий, нигатах дӀахоттаденна хила деза из. Нигат деш цу сахьте «Аллаху акбар». Нигатах дӀахетта сразу дӀаала деза. ТӀаккха хӀанз аьннача тайпара хьалхара маьже нигат дар я вай, шоллагӀа йолаш йола маьже такбиратул-ихьрам, цу нигатах дӀахетта такбиратул-ихьрам алар я, тӀаккха кхоалагӀа йолаш йола маьже ура латтар я-кх. Ламазгахь ура латтар. «وقوموا لله قانتين», цу АллахӀа мутӀахьа долаш хиннача хьале овтта. Ламаза овтта аьнна аьннад вайга. Ура латташ ламаз де аьнна. ТӀаккха Ӏимран ибн Хьусайн, Хьусайн ва Ӏимран яхаш, Пайхамара асхьабашта саг хиннав, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цо дувц из: «كانت لي بواسير», бавасир яхаш дола лазар кхийттадар сона, лазар дар сона, йоах цо. ТӀаккха Пайхамарга хаьттар аз, йоах, عليه الصلاة والسلام, ламаз дарах лаьца. Мишта дергда аз ламаз, аьнна аьлча, Пайхамаро аьлар цунга, йоах: «صل قائما». Ура латташ ламаз делахь, аьнна. Гой, эггара хьалха ура латташ. «فإن لم تستطع فقاعدا». Ура латташ хьайна низ ца кхоаче, тӀаккха Ӏохайна вагӀаш делахь. «فإن لم تستطع فعلى جنب». Нагахьа санна Ӏохайна вагӀаш хьайна низ ца кхоаче, хьай оагӀон тӀа Ӏовижа делахь. ТӀаккха имам Насаийчо кхы а совъяьккха риваят я цига: «فإن لم تستطع», оагӀон тӀа уллаш хьайна низ ца кхоаче, «فمستلقيا», аркъал юхавижа ламаз делахь, «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», Къуръан чу Дала йоах хьона, Дала низ ца кхоачаш долаш дола хӀама сага тӀадилла дац. Цудухьа цу хьадиса тӀатайжа да из, эггара хьалха ура латта везаш хилар могаш вола саг. Ура латта могаш воацачунна Ӏохайна вагӀаш, Ӏохайна ца могаш, вижа уллаш, моллагӀа оагӀон тӀа, дехьа оагӀон тӀа вижа, дехьа оагӀон тӀа вижа, аркъал вижа, из ламаз саг сакхетамча мел волча хана, мел чӀоагӀа цун лазар дале а, цунна тӀера доалаш ца хилар а, укх хьалехь ца могаш, укх хьалехь воаллаш, Дала паргӀато енна, иштта из хьаде дезаш хилар а хьахайт цу хьадисо. ТӀаккха из кхоалагӀа йолаш йола маьже из я вай. Ура латтар. Ура латтар. ДӀатайжа воацаш, хьатайжа воацаш, хӀаман дӀатайжа воацаш, ший дегӀаца саг нийсса ура латтар дий. Из кхоалагӀа йола маьже. А йиълагӀа йола маьже ламаз бисмал, суратул Фатихьа оал цох, ламаз бисмал дешар я. ТӀаккха цу ламаз бисмал дешаргахь, бакъдар аьлча, дукха ладарлонаш хул наха юкъе. ЦӀена Ӏо ца дешаш, алап цӀена хьа ца доаккхаш, цхьацца алап кӀалдуташ, цхьацца алап алапах хувцаш, цхьацца ладарлонаш хул из чӀоагӀа, цӀенде дезаш, чӀоагӀа моттиг тӀаяхийта, уйла тӀаяхийта езаш болх ба из. ЙиълагӀа йола маьже из ламаз бисмал дешар я. Ламаз бисмал, да. Из маьже я. ТӀаккха Ӏубадат ибн Самит яхаш, رضي الله عنه, пайхамара асхьабех саг хиннав, пайхамара аьлар йоах цо, عليه الصلاة والسلام: «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. لمن لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب». Ламаз хургдац, аьнна, аьннад пайхамара, цу ламазгахьа Суратул-Фатихьа Ӏо ца дийшача сага. ТӀаккха Суратул-Фатихьа хӀара ракаӀатагахьа дешар. ХӀара ракаӀатагахьа Суратул-Фатихьа дешар цу ламаза маьже я. ТӀаккха цунгахьа, цу къираатагахьа шурутӀаш да. Уж шурутӀаш чӀоагӀа теркал дезаш да. Хьалхара шартӀ: أن تتحقق القراءة. Бокъонца цо из хьабакъдар да-кх, из къираат хьабакъдар да-кх, ший дегӀа дӀа а хозийташ. Да, цхьадола алапаш дуа а дуаш, цхьа иштта дизза хьа ца оалаш, сихвенна дӀа ца дешаш. Е дег тӀагӀолла дани из дӀакхестадеш, мотт хьакъалт ца боаккхаш, баге дӀакъайла ца латташ. Дизза дош дӀа а оалаш, أن تتحقق القراءة яха из маӀан, дизза дош дӀа а оалаш, ший меттаца дӀаоалаш дар ший лергашта хьалхозаш, дӀа юхе латташ нах бале, юхе латтачарна новкъарло ергйоацаш, но ший лергашта хьалхозаргдолаш, дизза дӀаалар, Ӏодешача хана сиха ца а луш, тем болаш. Иштта Ӏодешар хьалхара бехкам ба цун. ШоллагӀа бола бехкам ترتيب القراءة оал. Из къираат цу назман тӀехьа, цу порядках Ӏодешар. Ше долча тайпара. Масала, саго аяташ тӀехьалха ца доахаш. ТӀехьалха ца доахаш. «اهدنا الصراط المستقيم» аьнна цо Ӏодийша дале, шоллагӀа дола дакъа цо Ӏодийша дале, юха юхьилга цо Ӏоешача хана, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна Ӏоволавелча, тӀаккха шоллагӀа дола дакъа дийша ма дийшадарий аз аьнна, цу тӀа ӀотӀаэттача саца бокъо яц. Юхьилга Ӏойолла меллингахьа юха Ӏочакхвала веза цун до конца. Тхьовра дийша, ах цо дийша дакъа дар, из лоархӀаргдац. Юхьилга Ӏойолла, юха до конца деша Ӏочакхвала веза, цу низамаца Ӏодоаладар дийший, аяташ хьалха-тӀехьа ца дахар, из бехкам болаш да. Иштта важиб да цун дешаш дизза камил долаш хьаалар. Цун деррига алапаш дизза камил долаш хьаалар. Дитт ташдид да цунгахьа. Ташдид яхар къовлар оал цох, алап шолха даккха. Алап шолха даьккха йитт моттиг я цунгахьа, уж йитт моттиге алап арадоалаш йола моттиг теркал еш дизза хьаалар. مخارج الحروف яхаш да. Из бакъдар аьлча кӀезига Ӏарбий йоазув, Ӏарбий алап, из махраж арайоалаш йола, из цунца хоттаденна Ӏилма, кӀезига тажвидаца хоттаденна Ӏилма дийшачарна мара дикка вӀаштӀехьдаргболаш болх бац, бале а беце а, къамарга Ӏо кӀоарггара хьаарадоаккхаш алап да, къамарга юкъера хьаарадоаккхаш алап да, къамарга йистера хьаарадоаккхаш алап да, иштта бордашта юкъера хьаарадоаккхаш, цергашта юкъера, цергашта юкъе да мотт арабайта, иштта башха-башха хӀара алап ший хьаарадоалаш, مخارج الحروف оал, из алап арадоалаш моттиг я цун. Цу тайпара ший Дала дезача меттера из алап арадоаккхаш, уж дитт къовлар, уж дитт алап шолха даьккха моттиг теркал еш, хӀара алап, хӀара дош дизза дӀа а оалаш, иштта Ӏодешар, из а суннат болх ба яхац цо, бехкам болаш да цу Фатихьатагахьа. Бехкам болаш, цун услови, цун шарт да, цунгахьа хиланза даргдоацаш да из. Цо цунах цхьа дош Ӏодожадой, сурат Фатихьатах цхьа дош цо Ӏодожадой, е цхьа алап Ӏодожадой, е алап алапах цо хувце, е цхьа ташдид цо дите, цун ламаз бисмал мегаш хилац. Ламаз бисмал мегаш ца хиларца, ламаз мегаш хилац, цхьа маьже къалисаше ламаз хилац. Иззал кхераме болх ба. Из юха де дезаш хул цун тӀаккха, юха цӀена хьаӀомадаь, юха хьаде деза цо. Иштта къаьстта белгалдаьд да «Бисмиллахь» яха дешагахьа. Лафзул жалала, АллахӀ яха дош дий, цу деша тӀа латташ дола шолха даьккха, лам шолха даьккха моттиг. «Ийяка» яхаш долча дешагахьа. Я шолха даьккха. Из я шолха даьккха моттиг. «Ийяка», духхьал хьона, «наӀбуду», Ӏибадат ду оаха, аьнна. Из «ийяка» яхаш йола метте, цигача шолха даьккха алап цо дути, из ташдид цо дути, ламаз дох цун. МутаӀаммидан, лоӀаме волаш цо из дути, ламаз дох, аьнна цо. Иззал кхераме болх ба именно цу шин метте, къаьстта цу шин метте белгалъяь, ну, массанахьа уж дитт ташдид да, дитт шолха даьккха моттиг, алап шолха даьккха моттиг лорае еза цо, ну, къаьстта уж ши моттиг хьатӀавета чӀоагӀа белгалъяь цун. ТӀаккха иштта из бехкам ба, кхоалагӀа бола бехкам ал-мувалат оал цох. Цунах тӀа-тӀа долаш из дешар. Масала, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна цо дӀааьлча, са даккхал боараме мара юкъе юкъ ца яйташ. «الحمد لله رب العالمين», тӀаккха «الرحمن الرحيم», иштта из тӀа-тӀа долаш, уж аяташ дӀадахийтар дий, последовательность оал эрсий меттала. Цхьа аят дийшачул тӀехьагӀа цхьа дукха юкъе юкъ яйта, тӀаккха цхьа цу хьалхарча аятах хоттаденна доацаш санна шоллагӀа аят из деш, из болх бича, Фатихьат дешар хургдац. Цу юкъе яйта йиш йолаш йола ха малагӀа я? Са даккхал боараме. Ший са даккха дезе, къург бе безе, ший са даккхал боараме ха юкъе ма ца яйташ, тӀа-тӀа долаш аяташ дӀадешар, из кхоалагӀа бола шарт да, кхоалагӀа дола бехкам ба цу Фатихьата. БиълагӀа бола бехкам القراءة الصحيحة оал. ЦӀена Ӏодешар. Ер чӀоагӀа теркал дезаш моттиг я. ЦӀена Ӏодешар шарт долаш, бехкам болаш да, цун иӀраб теркал деш. Цун маӀан хувцаш долаш дола, маӀан хувцаш болаш бола хувцам бий, алап хийца, цун маӀан хувцалургдолаш дола хӀама де бокъо яц цун цунгахь. Масала, масал доаллача, أنعمت аьнна аьннача метте, أنعمتِ ала йиш яц. أنعمت, Ӏа ниӀмат денна. АллахӀага хитӀаб ма дий из, Ӏазза ва джалла. Я АллахӀ, Ӏа ниӀмат денна болаш бола нах. Цар наькъа тӀа нийсделахь тхо, йоах цо, йоах. Ӏа ниӀмат денна нах. أنعمت аьнна аьннача метте, أنعمت аьлча, из мужской род оал цох, маӀача сага музаккар оагӀув я. أنعمتِ аьлча, из кхалсаг оалаш йола оагӀув я, масала. أنعمت аьнна аьннача метте, أنعمتِ аьнна Ӏа из хьарк хийцача, из бокъо йолаш хӀама дац, маӀан дохадеш, маӀан дохадеш хӀама да из. ТӀаккха إياك аьнна аьннача метте, إياكِ аьнна оале, цу тайпара оале, иштта из а мегаргдолаш хургдац. Бакъда хулий да, маӀан дохадеш доацаш. МаӀан доха ца деш, алап алапах ца хувцаш, кӀезига да алап хьадаккхаргахь, кӀезига диткъ де дезаш дола алап сом дӀааларгахь, е сом де дезар диткъ дӀааларгахь, уж ший даха дезача меттера уж алапаш хьадаха ца ховш, таджвид ца ховш, иштта, хӀана аьлча, вай тхьовра аьннача тайпара Къуръан дийша, Ӏарбий алапаш дийша, таджвид дийша воацача сага, вайнаьха алапаш царна из Ӏомадеш сага, цу тайпара гӀалаташ доацаш хургмачут. Цудухьа цу тайпара долаш дола хӀама ший ма хулла хьацӀенде, Ӏарбий меттала йоазув хьаӀомаде хьажа веза из. Бакъда маӀан дохадеш, маӀан хувцаш боараме цо цунгахь гӀалат ца дой, ламаз мегаш хургда цун. ТӀаккха цунгахь пхелагӀа бола бехкам Ӏарбий меттала из дешар да-кх. Суратул-Фатихьа кхыча меттала деша йиш йолаш дац. Кхыча меттала цун таржам деш цунах Къуръан алац. Кхыча таржам дечох Къуръан алац. Къуръан именно Ӏарбий меттала хила дезаш да. Нагахь санна Суратул-Фатихьа цун Ӏарбий меттала деша ца хой, ворхӀ аят ма дий уж. МоллагӀа Къуръана тӀара ворхӀ аят цун когаметта Ӏодешаргда цо, йоах, Ӏомадаь валлалца. МоллагӀа ворхӀ аят. Подряд долаш дола. ТӀа-тӀа долаш дола ворхӀ аят деша. ТӀа-тӀа долаш дола ворхӀ аят ца хой, къаьст-къаьста долаш дола ворхӀ аят цун хой Къуръанах, уж Ӏодешаргда цо. Цхьан сурата тӀара хой, цхьан сурата тӀара, е дукха сураташкара, башба укх тӀара цаӀ, дӀачу тӀара цаӀ хой, иштта. Уж ворхӀ аят Ӏодешаргда цо, из Фатихьат ше хьаӀомадаь валлалца, ма хулла сиха хьаӀомадергда цо. ТӀаккха Фатихьат хацар аьнна ламаз ца деш лела бокъо яц цун, яхь ма. ТӀаккха ялхлагӀа болаш бола бехкам القراءة قائما, ура латташ дешар да. Суратул-Фатихьа дий, ура латташ дешар, хӀана аьлча ура латтар маьже я, тӀаккха Суратул-Фатихьа ура латташ дешар цун бехкам болаш да. Уж ялх бехкам хьакхоачаш хила беза, из ламаз бесмал, Суратул-Фатихьа цӀена хургдолаш. ТӀаккха мара из цӀена хилац, тӀаккха из деха моттиг хилча, тӀаккха ламаз духаш моттиг хул, ма хулла хӀара бусалба сага декхар да-кх, цхьан хӀаман тӀа ца а латташ, ший ламаз болх хьаӀомабеш, цунгахь соввоалаш дӀавахар. ТӀаккха дӀахо из йиълагӀа йола маьже яр вай. Суратул-Фатихьа дешар. А пхелагӀа йолаш йола маьже рукуӀе, саг рукуӀе вахар. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. ХӀай иман дилла нах, рукуӀе гӀо, суждане гӀо, аьнна, Къуръан аят доагӀа цунгахь. ТӀаккха пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам: واركع, цхьа ламаз хьачувена маьждиге, цхьа сиха ламаз деш сагага пайхамара юха хьатӀавеча, Ӏалайхи ссалату вассалам, юха де аьнна, хьадис доагӀар цхьа дӀаьха, цунгахь доагӀа из, хӀара маьженгахь далил хул из Ӏаламнаха. Цига цу пайхамаро цунна дӀахьийха мишта де деза ламаз. واركع ثم اركع حتى تطمئن راكعا. ТӀаккха рукуӀе гӀоргва хьо, цу рукуӀе вахаргахь тем бе волаш хиннача хьалехь. РукуӀе гӀоргва хьо, аьнна. Из хьадис доагӀа, Къуръан аят цунна тӀатайжа да. Цунгахь цу рукуӀах бехкамаш да, хьалхара бехкам визза ӀотаӀар да. Из фу яхар да аьлча, корти, фоарти, букъи цхьатарра дӀанийсбенна болаш, е кулгий тӀаьра юкъаш голингашта ӀотӀаоттаяь волаш, е пхьарсий голаш хьа ца сетташ, уж дӀанийсса а, иштта ӀотаӀа волаш, нийсса тем бе, цхьа иштта Ӏовахарца сиха хьал ца воагӀаш, тем бе кӀезига маьженаш совццал боараме дий. Цхьаболча Ӏаламнаха из тем бар маьже я аьнна доагӀа. Цхьаболча Ӏаламнаха цу маьженашкахь тем бар, из маьже я аьнна хьоахаяь я, из рукн я аьнна. ТӀаккха из тем бе а волаш рукуӀе вахар. ШоллагӀа бола бехкам ба, цу Ӏоверзарца рукуӀ доацаш кхыдола хӀама ца лар. Масала, саг Къуръан дешаш, Фатихьата тӀехьа сурат деша латтача хана, сужуду тилавата Ӏокхаьчав-кх из, масала. Сужуд де дезаш. Къуръан чу йоагӀий метте? Йо, йо. Цу метте Ӏо ма кхаьччингахьа, ше латташ сразу суждане Ӏовахе, сужуд ма дой цо. Юха хьалвоагӀача хана дагадехад цунна, хӀанз рукуӀе боараме хьа ма кхаьччингахьа, укхунах рукуӀ дӀалоархӀаргда-кх аз. Из рукуӀ хургдац. Цо Ӏоверзача хана рукуӀ аьнна нигат долаш, из Ӏибадат долга ховш, рукуӀ аьнна нигат долаш, кхыча хӀаман воацаш Ӏоверза веза из. ШоллагӀа бола бехкам из ба. КхоалагӀа бола бехкам тем баь хилар да. Тем вай хӀанз хьоахам барий, цун маьженех маьже я из, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, тем беш рукуӀе волахь аьнна белгалдаьд. ТӀаккха ялхлагӀа йолаш йола маьже иӀтидале вар я. РукуӀера юха хьалнийсвалар. «سمع الله لمن حمده» аьнна юха хьалнийсвалар. Цунгахь бехкамаш ба, биъ бехкам ба цунгахь. Хьалхара бехкам букъий тӀехкаш дӀа метта оттийташ, дӀанийсйолташ, ший метте дӀачуоттийташ, хьалнийс, кхоачаш хьалверзар да. ШоллагӀа йола маьже из иӀтидал лар да-кх. Из ла а ловш, из Ӏибадат долга ховш, кхыдолча хӀаман доацаш, иӀтидал де воалл-кх со аьнна, цу нигатаца хьалверзар да. КхоалагӀа маьже тем хилар да, тем бар хьалвийрзача хана сиха ца луш. ЙиълагӀа йола маьже из иӀтидал дӀаьха ца дар да сов. ХӀана аьлча, лоаца маьже лоархӀаш я из. РукуӀ лоаца иӀтидал хилар. РукуӀ йоккха маьже яхе ма йий, иӀтидал лоацачар, лоаца лоархӀаш йола маьже, ши маьже я уж, шин сужда юкъе Ӏохари, иӀтидале вари ши маьже, рукн къасир аьнна лоархӀаш я, лоаца маьже лоархӀаш я уж. ТӀаккха мел Ӏаьхе йиш я из аьлча, иӀтидале венна юха хьалэтташ дуӀаш ма дий дешаш, цхьа дӀаьха дешаш дуӀаш ма дий цига. Из маьже мел Ӏаьхе йиш я аьлча, ламаз бисмал дешал боараме. Суратул Фатихьа. Суратул Фатихьа дешал боараме Ӏа цига дуӀаш деший, мегаш да хьона из. Цул хьо тӀехьа воалий, из лоаца маьже яхъяьрг хул хьо, из харцахьа да тӀаккха. ТӀаккха из ялхлагӀа йолаш йола маьже я вай. ВорхӀлагӀа йолаш йола маьже я суждане вахар. ХӀара ракаӀатагахь ши сужуд дар. Из ворхӀлагӀа йолаш йола маьже я. Цунгахь цу сужудагахь ший бехкамаш да, хьалхара бехкам суждане водача хана сужуд ловш волаш Ӏоверзар да. Масала, саг ламаза латтача хана лаьтта Ӏокхийттав-кх цо, Ӏовежав-кх цо, масала. ТӀаккха хӀаьта суждане хьава везаш ма варий со аьнна, оаха сужуд дӀалоархӀаргда-кх аз, дӀалаьрхӀад цо, мегаш хургдий, хургдац. Именно суждане Ӏоводача хана нигат долаш, из нигат долаш, из Ӏибадат долга ховш, иштта суждане ваха веза из. ТӀаккха шоллагӀдар ворхӀ маьжен тӀехьа сужуд дар да. Пайхамара хьадис да цунгахь, Ӏалайхи ссалату вассалам, ворхӀ маьже, Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да из, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлар йоах: «أمرت أن أسجد على سبعة أعظم». Сога амар даьд, АллахӀа амар даьд яха маӀан да-кх цун, ворхӀ маьжен тӀехьа сужуд делахь. Ӏайха сужуд деча хана ворхӀ маьже Ӏокхетийталахь лаьтта аьнна, амар даьд сога, аьнна аьлар йоах Пайхамаро. «على الجبهة وأشار بيده على أنفه». Хьаж юкъ Ӏокхетийта аьнна амар даьд сога аьнна, ший кулгаца меражага ишар дир цо йоах. Цо хьахайтад, хьаж юкъи меражи цаӀ йоах. Цхьа маьже йолга хьахайтад цо. «واليدين», ши кулги, «والركبتين», ши гои, «وأطراف القدمين», шин коги духьалгаши, пӀелг духьалгаши. Вот уж ворхӀ маьже сужуд деча хана Ӏокхетийта аьнна амар даьд сога аьнна, Бухаре чу дийца хьадис да из. Уж ворхӀ маьже Ӏокхете еза лаьтта, пӀелг, кога пӀелгаш къулбехьа хьалдерзаде Ӏочусоттадаь долаш, коги пӀелгаш. Из чӀоагӀа теркалде дезаш хӀама да, чӀоагӀа теркалде дезаш хӀама да. Къулбехьа хьалсоттадаь. Уж хьалсоттадаь долаш, кога пӀелгаши ши голаши ши кулг ялх маьже ма йий вай. Меражи хьаж юкъи ворхӀ маьже, ворхӀ маьже Ӏо ца кхетийташ сужуд хьахулаш дац. ТӀаккха цу сужудагахь дӀахо бехкам ба хьаж юкъ мукъа яьккха хилар. Корта Ӏотохай, хьаж юкъ ерзан хила еза, беттиг бале, чоал бале, моллагӀа йолаш йола хӀама, Ӏа сужуд деча моттиге хьаж юкъе пардо яхийта йиш яц. ТӀаккха хьаж юкъ Ӏокхетийтар да, ӀотоӀабар да корта бий кӀезига, ӀотоӀабар да. КӀезига асар хургдолаш, ӀотоӀабаь хургдолаш. ХӀана аьлча Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабашка хьада, Пайхамарга йӀайха я тхона иштта, хьаж юкъ ерзан йолаш, Ӏотехача йӀайха я тхона аьнна кадача, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀакъайлаккха мегаш я шоана аьнна, бакъо енна яц царна. ТӀаккха из парз хинна децар йоах Ӏаламнаха, цо царна бакъо енна хургьяр. ТӀаккха иштта ворхӀлагӀа йола маьже ши сужуд даре, бархӀлагӀа йолаш йола маьже шин сужда юкъе Ӏохаре, из зӀамагӀа йола маьже я. БархӀлагӀа йола маьже. ИйслагӀа йола маьже тӀехьара аттахьият деша аьнна Ӏохар да, иттлагӀа йола маьже тӀехьара аттахьият Ӏодешаре, тӀаккха цхьайттлагӀа йолаш йола маьже цу аттахьиятагахьа, тӀехьарча аттахьиятагахьа пайхамара тӀехьа салот даларе, Ӏалайхи ссалату вассалам, шийттлагӀа йола маьже салам даларе, кхойттлагӀа йолаш йола маьже тартиб хиларе. Тартиб яхар фуд аьлча, рукуӀ, сужуд, уж маьженаш цаӀ шоллагӀчул хьалха тӀехьа ца йоаккхаш, цу порядках уж маьженаш Ӏойоалаяр, из кхойттлагӀа йола маьже. Иштта болх ба цига. Даьла раьза хилва, Хажмурад, баркал. Хажмурад, вай укх темаца хоттаденна дувцам дукха да, ламазаца хӀаьта а вай хаггаз готеварца йистеяьккхаш хул вай запись, тӀехьара цхьа хаттар дар-кх вай бусалба йиша хаттар дайтар, цхьацца WhatsApp хӀанз хӀама жарж-мержа йий, тӀаккха WhatsApp группа чу. Ам бакъда цхьацца белхаца, цхьацца хӀаман хоттавеча мишта дар из, цхьацца теркал еш вагӀа гохьча, укхо хьаяхачо, тӀа цхьан деша баьгӀа кӀаьнкаш, йиӀигаш, 10 шу, 15 шу даьннача тӀехьа царна вӀашагӀкхийтте, шоайна салоӀа мана хаттар деш, иштта шоаш багӀар мишта да аьнна, мегаргда йоахар цар. Цхьаккха белхаца хоттаденна хӀама доацаш, шоайна юкъе къамаьл дувцаш багӀар. ХӀанз цу тӀехьарча заман чухь юкъе яьнна йолаш йола уж хӀамаш, интернет, WhatsApp, Instagram, уж оалаш йола, уж кхы дӀахо кхераш, уж хӀамаш Ӏаламнаха ذو استعمالين аьнна оал цу хӀамаех. Шин тайпара лелае йиш йола, шин тайпара использовать де йиш йола уж хӀамаш я уж, дикан а, вонна а аьнна белгалйоахаш Ӏаламнаха. ТӀаккха из хӀанз цу хаттаргахь, цу WhatsApp чухь вагӀар, маӀа нах, кхалнах цхьана багӀар. Масала, тхьовра Ӏа белгалдаьккхар, е хьехархой, учителаш ба уж, масала, е историкаш ба уж, масала, е цхьан оагӀорахьа, цхьан направленех цхьа болх беш нах ба уж. ТӀаккха шоайца цхьа группа хьа а яь, шоай болх цу чу обсуждать беш, болх цу чу бувца-бувцаш, шоай хӀама доацаш, совленна хӀама доацаш, маӀа нах, кхалнах шоай эздел, шоай низам, шоай хӀама лорадеш, цхьа порядок йолаш, цхьа правила йолаш, цар цу чу уж баьгӀаб аьнна, из къа долаш хӀама дац. А вешта, особенно маьре баха болаш бола кхалнах, шоай дезал хьакъ лораде дезаш ма бий, маьр хьакъ лораде дезаш ма бий. ТӀаккха цу чу цхьан классе деша баьгӀаб аьнна дале, кхыдар аьнна дале, тхьовра хьалха Ӏийца бехказло йоацаш, шоашта духьал сапаргӀат даккха, цу тайпара уж багӀе, из чӀоагӀа харцахьа да, маӀа нах, кхалнах шоайла цар бехказло йоацаш къамаьлаш дувцар, из дино хьарам хилара чудодаш хӀама да из, харцахьа хӀама да из. ТӀаккха къаьстта нагахь цар зехьа ха йоайой. Нагахь санна цу чу багӀаш цар, масала, ламаз ха йохийте, уж Даьла хьоахаварах цо юхабетте. Цу чу уж багӀар бахьан долаш, масала, дӀа маьр хьакъ кхалсага из яле, цунна къа дусе. ТӀаккха цу дӀадеш долча къамаьлагахь цар ца доагӀа къамаьл, хьакхашта къамаьл, цхьа иштта къамаьл хуле, цун из моттигаш хуле, тӀаккха хьарам хилара чугӀоргда из. Из мо долаш дола хӀама цхьа бехказло йоацаш ца леладеш бакъахьа да, балар аьлча. ХӀана аьлча цу телефонашта гӀолла, цу WhatsApp-ашта гӀолла, къаьстта дий хьона, дӀа маьре баха кхалнах бохаш, цхьацца марсеска юкъе, цхьацца цатоам отташ, цхьацца эзараш хӀамаш нийсденна дойна. Дукха нийсденна. Нийсденна, нийслуш латт. Цудухьа дикагӀдар, тешаме дар, дингахь вай из хьарам да ца аьлча, наьха сий лораде, наьха моттиг лорае, наьха дезал лорабе, уж цу тайпара группаш яь ца баьгӀача, нийсагӀа долаш да, но бехказло йоацаш маӀа нах, кхалнах группа чу вӀашагӀкхийтта къамаьлаш деш багӀаш хуле, из хьарам хӀама да. Даьла раьза хилва, баркал. Баркал, Хажмурад, укхаза хьавара, хаттараш тхона белгалдара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.